Broadcasting. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon TVP. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga, Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-14 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021.
Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga oks lang ang aton sining nga pag sinalayo kag ang paginupdanay naton sa sining nga adlaw okay gid, no? Kay kabudlay kun kay isang hindi okay. May mga nagawiit, may mga nagayambi bangod sang COVID-19. Ay puwerte. Sige lang sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magainop na kita, tubtob kita sa tagnalaura 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kabayunta nakachibog na nakapanyaga ng halos kalabanan sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa Oriental side kag sa tubtub sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag sa sining udto mga kaaksyon, no? Sige, kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon sa pila ka mga kaprobinsyanan diri sa Region 6 sa outside sa aton sining nga syudad. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Main kaupod ta si aksyon na John Diaz. Negros Occidental liwat nga ginpaydalom sa heightened alert bangod sang Bagyo Krising. Si Bagyo Krising hana man nga magtirada, no? Ilabi na sa northern kon central nga bahin sa aton sining probinsya, no? Pero baloon ta lang na kabayuntang nga maghuyang man si Bagyo Krising sa sining pila ka oras nga nabilin mga kaaksyon, no? Aton hibaloon na karon plus ang balita sa Bacolod City Government Center. Pagdamo sa mga Bacolod noon nga nangin interesado sa pagparehistro ginkalipay ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang sa BCPO naman nga balita ay balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kantanan sa 14,719 ang naglapas sa health protocol halin sa bulan sang Enero tubtob Mayo. Sining tuig base sa record sa Bacolod City Police Office. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay balita ni Aksyon na Brian Morden sa syudad sang Himamaylan. Magulang ginlutang sang manghudo matapos nga permi na lang ginabole ang iya sining asawa. Kag sa sagay delivery sang sigarilyo gin-hold up man sa dakbanwa sang sagay. Samtang sa balita sa patrol, balita ni Aksyon na John Diaz Power Watch nagpasalig nga bantayan ang mga kontrata nga ginsudlan sang Seneco. Black Friday protest sa Seneco ginapatigayon subong nga adlaw. Samtang sa balita naman sa out of town, balita ni Aksyon Roger Gotib kag Aksyon Percival Villamor sa area naman sang Central Negros. Hindi may kangtanan sa 33 anyos nga lalaki sa syudad sang La Carlota. Dako pa sang kapulisan pagi sa drug buy-bust operation. Samtang sa balita nasyonal, balita ni Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa mas malawig pang delay sa second dose sang bakuna mas luwas.
Samtang masobra 4,000 ka mga nurses magabalik trabaho sa abroad. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Ryunsay sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon ta, nga naka-monitor na via Facebook Live sa Aksyon na Radyo Bacolod sa aton siring Facebook page, sa Aksyon na Balita, Banat, Bulig, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Ang mga mensahe nyo pagkaroon tayo na sa mga nag-likes ka nag-share sa aton sining program, basahon ta dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Kag sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph sa aton sining email ad, pwede na kamo ka-monitor diri sa aton sining pagpangalagad plus sa mga Facebooker ta kag sa mga YouTubers. No? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sige, daligid lang kay ari ng resulta sang small town lottery sa unang draw sang STL sa sining adlaw, no? Biyernes, May 14, 2021. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 22 kag 33, liwat 22 and 33. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay mang busikad kita diri sa mga talamyawon ta sa sining odto, no? Okay, daligid lang kay tingwan ta niya na nga mabukad do. Drita na mauna sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining odto kag sa mga nag-likes, no? Kag nag-share sa aton sining programa. Daligid lang kay ginaplastata pa. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan dira sa mga listeners nga bago lang nagbukas ang ila sining monitoring set karon dugay-dugay, no? Sige. Daligid lang, no? Para siguradong sigurado inanayon talang ini, no? Sige, daligid lang ha kay di na nato siya. Dirista siya, no? Dirita siya pagyon. May lang pamati sa mga kaaksyon ta, ilabi na sa kay Virgie Olpinda, no? Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, present na siya si Eleanor Goro, no? Eleanor Goro, si Suzette Alunan, Melchorita Ferrer, kay Kim Bustamante, kay Landy Zelly Jr., no? Landy Zelly Jr., no? Arlie Biligorio, may lang pagpamati kay Arlie. Kay Dag Pandan Sr., may lang pagpamati attorney Dag Pandan, no? Kay Rinaldo Rijantan Villalon, may lang pagpamati Rijantan Villalon, no? And kay Percy Ortiz Tiayon, may lang pag-monitor kay Rufina Ira Gabino, Las Piñas Pop John, may lang pagpamati Las Piñas Pop John. Kay Bilin Ramos Bacalso, kay Bongbong Espigol, kay Sed Rosa Soranyo Pilahio, no? Do ginsuliya. Sige. Kay Joy Seron, kay Ray Lial, no? Kay Ray Lial, kay Veronica Santillan Manukan, Danny Yapa Sr., may lang pagpamati sa Danny, no? Kay Genevieve Pahilanga, Anthony Hogos,
Liberty Benite Nobaldo, Gian Resisio, kag kay Alin Louie Himotea, no? Kag kalakip man sa kay Lawrence Lumakad Argoncillo, kay Ros Amparado Francisco, Amifil Ormando, and Maricel Marcos, and Alex Montesa. Present naman si Alex Montesa, si Liwilin Payumo, no? Liwilin Payumo, Ronnie Mananghayan, Jocelyn Libon Dispoho, kay Jody Don, sa kay Os Samuels Asal, no? Lasaguro niya yung apelido. Kay Mayla Dikito, may lang pagpamati, Mayla. And Linmar Alinville Mar, no? Linville Mar, kay Emily Hendrala, and Robilin Aparecio. May lang pagpamati sa inyo nga mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon na manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:47 na nga oras, 11:47 na mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubin ang may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan ta lang mag-DTX 500. Sige, ang balitang inyo mabatian, igadulong sa inyo sa kaalwan. Katuan tanang balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtaran sa mas malawig nga delay sa second dose ang bakuna. Mas luwas kag masobra 4,000 o 4,000 ka nurses magbalik na trabaho sa abroad. Diri sa aton siguro ba hindi pa kontento sa bayan, abroad pa gid. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Western Visayas, sa Region 6, sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong odto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati, balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ma-update lang ko anay sa bagyo bala Action Rex nga subong isa na ka low pressure area. So formerly Si ano na Crising? siya? Yes, si Inday Crising. Si Inday Crising. subong, Philippine name yan na? yes. Si Criselda. Crising lang. Crising lang, no? Kaina, alas 8 sang aga, ang LTA nagahulag siya westward or west-northwestward. Kaga nakita siya sa Sulusi Aksyon Rex. Kaga good news man kay tanan nga tropical cyclone wind signal ang lifted na sa bisan din man nga bahin sang Pilipinas. Amo nang Mayo na daw nagahuyang siya or Yes. nagapagwa na siya sa Pilipinas. Correct, Action Rex. Si Crising to, no? Crising. Si Bagyo Crising. Subong LPA na siya. They very good kay kadasig Action Rex nga kung sa Tagalog pa nalusaw. Nalusaw siya. natunaw Kagabi daw, gabi na nag-rotalithi, pero hindi gid man tama gid kadamol ang pag-ulan-ulan Action Doors. Actually, dito sa Davao City, Black Action Rex, kaya dito may ginaigo, sining bagyo. Ang balay to sa akon pa kaysa do medyo nabahaan. Pero okay man lang to sila ya. Sige, kag sa balita na national, mas mangin safety ang kabuhi sa mga nabakunahan nga may edad sa 65 anyos panubo sa COVID-19 vaccines kung padugayon ang paghatag sa ikaduha nga dose ni base man sa pagtuon sang mga eksperto sa Estados Unidos. Sa United States study nga ginpagwa sa BMJ British Medical Journal, nagagamit ang mga eksperto sa nga model kag isa ka gatos ka mga adult samples nga ginpaidalom sa nagkalain-lain nga senaryo kalakip na dire
ang level sang impeksyon, kay epektibo sang bakuna kag immunization rates. Makuha ang resulta nga ini depende kung mapatuman ang pila ka mga kondisyon kalakip na diri ang pagbakuna nga may 1 dose efficacy nga 80% kag may immunization rate sa tunga sang 0.1% tubtob 0.3% sang populasyon kada adlaw. Kung makuha nga mga kondisyon kag mas padugayon ang paghatag sa ikaduha nga dose ng bakuna, malikawan ang pagluntad sang 26 tubtob 47 nga mapatay sa kada 100,000 ka mga tawo. Ginasuportahan sini ang desisyon sa United Kingdom nga palawigon ang 12 o konsang 12 ka semana ang pagbakuna sa ikaduha nga dose sang bakuna gikan sa una nga dose. Sa datos nga nakuha sa England, the record nga nagtaas ang proteksyon sa pagkapatay sa mga pasyente sa 80% samtang nagnubo man sa 70% ang ka-impeksyon. In short, tatlo ka bulan na. Ang 12 weeks. 12 weeks. Ate, oo. Kay tag-apa sa 4 weeks, isa ka bulan. Isa ka bulan. Correct. Kasagad si mo mag-math, Action Rex. Mathematician ka guro sa una. Sa una pa, no? Sa karon niya, ti daw, MA na lang guro na bilin, why na tong T8. Ay, kalay. Sige, Action Rex mag-solve. Sige, kag sa iban pagad nga balita national, mas sobra 4,000 ka mga nurses ang natalana nga magbiya sa Pilipinas para magbalik sa ila trabaho sa ibang nga pungsod sa piyak sa nga pagkinahanglan man sa medical frontliners sa mga hospital sa bangod sining COVID-19. Ginpahayag ni Department of Labor and Employment o Condola Secretary Silvestre Bello III nga 4,610 ka mga nurses ang magabalik sila trabaho sa mga ginaobrahan nga hospital sa nagkalain-lain man nga pungsod. Ginklaro ni Bello nga ang mga nurses wala na dulaan sang trabaho kundi mga nakatapos lamang sa mga kontrata nga liwat gin-renew. Ate, sige, halong na lang to sila. Halong lang sila da. Kung maglakat gid man sila sa iban nga pungsod, pero diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kung galutak ang COVID-19, mas gabaha ang nurse, no? Yes. Damo gid nurse di sa aton di. Nga ang iban sinigani aran sa government naga pang-employo mo. Pero pag start man sa pandemic, Action Rex, may mga kilala man ko nga mga nurses nga nag-call center bala, nag-call center, nila liwat. nag-practice sila liwat or nagtrabaho naman sang lain Aksyon Dorel ti tsansa na nila nga magbalik to sa iban nga pungsod kung din sila nakaobra before sang pandemya. Correct. Kag kung magbalik sila depende na sila. Hindi naman sila mabasa Action Rex, kaya ang sweldo to yung bisagwa, layo gid diri sa Pilipinas. Oo, layo sa Pilipinas mo. Kung diri nag-rate kita 15, dito sa iban nga pungsod, 40 na to iya, 40, 80 to yung Action Oo, Rex. kaya makin mo na, no? Siyempre, gusto man buyon pamilya mo, kundi ma-abroad ka na lang. Amo na. So, diri sa Pilipinas, sakaan man gawa nga to nga. Sweldo nila, gali kay hindi man tayo nurses. Sige na. Sweldo nila. So, sa update, Action Rex, ang COVID-19, sa karon ang world record, nagdangat na sa 161,825,023. Ang confirmed cases, ang nagkalamatay, 3,358,520. Ang recoveries, 139,623,101. Sa Pilipinas, pinaka-latest, nagdangat na kita sa 1,124,724 confirmed cases. Ang nagkalamatay, 18,821. Kag ang recoveries, 1,050,643. Sa Negros Occidental, cumulative report naman sa COVID-19 from March 27, 2020 to May 13, 2021, ang total cases naglabot na sa 13,408. Ang active cases yara sa 2,159, ang death toll 305, kag ang recoveries 10,944. Sa Bacolod, 44 ang confirmed cases nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 8,213. Ang recoveries 26 nga nagdala sa kabilugan nga 7,066 kag ang death toll nagapabilin sa 222. Out of 8,213, 925 ang active cases subong sa syudad sang Bacolod. Sa Western Visayas, 303
ka mga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 39,815. Ang recoveries 228 nga nagdala sa kabilugan nga 33,196 kag nagapabilin man sa 962 ang death toll. Out of 39,815, 5,650 subong ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:57 ang aton oras. Ang inyong nabatian nga balita gikan sa News Center bilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang D3 Bayo, no? Ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo kinanglanta D3 Bayo, no? D3 Bayo, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kadtuan ta si Aksyon na John Diaz, balita gikan sa patrol ini may kangtanan sa Power Watch. Nagpasalig nga bantayan ho ang mga kontrata nga ginasudlan sang Seneco. Black Friday protest sa Seneco ginapatigayon subong nga adlaw. Kadtuan ta si Aksyon na John Diaz sa balita sining parte sa Seneco sa patrol. Aksyon John. Antes ang kuryente, tublok ka na, itadanaya. Mapatublok ka naman. Mapatublok ka gida. Mapatublok ka nga. Balag na ibang dire, sir, mapatublok ka na, sir. Lalo na tublok ka nga ako na. Dasun ako sa tublokan. Sino nga Aksyon Rex, na live kita dali mismo sa may Mansilingan Industrial High School o kung sa may mais, may barangay Mansilingan. Dari ang area, ya sige-sige pa na daring vaccination. Damo-damo, dari abi mong dugatos, gani dari ang nagkinadtos, sining adlaw. Pero pilang alatid dira sa Mansilingan? Ang information, according kay Barangay Kapitan Boy Pico Kainan, tis mga sa magaling sa area, mga 125 na daring gintalana para sa ila. 125? 125, galing kay Kadugay, kagkahinay pa isang process. Damo ko gali agyan, be, antes kakalabot, kaya pinakapunta nga matublokan ka, kadamo pa na isang mga gina-check sa imo, no? Laki ba check kung high blood ka, hindi ka gidi magpatuga-tuga. Check kung high blood ka, dalawang kigit puli, sino balay, no? Hindi ka gidi ako matublokan, Aksyon Rex. So, ang kadabo sila diri sa mga tanion, mayari pa dayon nagatublok, kari kito sa tubang, kari sa ginatublokan sang bakuna, may mga lalaki para diri kag babae nga nagalinya, and then may waiting pagid, no? Sa likod sining vaccination area, mga most probably duha ni Guro Aksyon Rex sa mga persona, no, ang ginatublokan sa subong. Ang gamit diri nga bakuna AstraZeneca. AstraZeneca ang ginagamit subong. Oo. AstraZeneca vaccine, may isa diri ka lalaki nga natapos na nila nabakunahan na siya. Tapos ginapayungan siya, no, kay tidalon kanay sa area nga ginakontrol kamo, kay under observation kamo Aksyon Rex. So, ang matabo is from waiting area, makadto ka registration area. From registration area, madiretso ka sa may screening area. Now, from screening area, drakuan, kabis ang ibang blood pressure, kuhan sa pinaka mga information. Then, after screening area, makadto ka sa consent signing. Ang consent signing, nga madibaperma ka kung napasugot kagid nga bakunahan ka o kung hindi. And then after sinadra, vaccination ka na gilayon Aksyon Rex, no? Tublokan ka na sang bakuna. Ti samtang nagatublok bakuna, ga ulo istorya makamudae, no? Si Aksyonan ni ka ba tublok na? Magaling ka hindi masagani ka magpatublok pa. Iyagin tala tiyempo mo, nga bako tiyempo mo kinatabi mo. Tiyempo ginanila kay senior citizens plus frontliner man siya mo. Gani, ang bako tiyempo, yagin tala mo patublok bakuna. Galing kita, wala pa. Wala pang hindi pa siguro. Wala pa siguro sa plano yan, no? Pero pilang naot naman ang diri may nabili. May naginabot pag hindi, no? Pero tanan na din sila, dapat nakaparegister ka Aksyon Rex. Kaya kung wala ka nakaparegister, hindi ka gid ka pabakuna. Pero frontliners nagyapon or
mga ultimo na nga pumuluyo. Pumuloy na ni mga senior citizens pala. Kalabanan, no? Ari din sa controlled area. Kung makita po sa sulod, may barangay health worker nga nag-check sa nila BP. Kahit baga rin cap kay na wala man adverse effects nga nabatagan ining mga nagpabakuna. Kalabanan, sa makita ko rin mga senior citizens, ini sila, nga nagpabakuna, Aksyon Rex. Kay kanamo, nito mga nagparistro, di mo may walk-in na di nga nag-inabot. Pero according to kay Kapitan Boy Pico Kaina, nga kung nag-walk-in ka, kag may nakaregister ka, ginaamuma ka Manila. Kay para na lang gid ang mga bakuna, di ba nga nabilin, at magamit gid, no? Amo na nga, ang ila diri listado mga 90, palang na diri nag-inabot, ba diri nila, sa pa ni sapo na, base bla bayara pa dira nga nakaparegister. Kung gusto mo bakuna, subong base siguro pwede sila kamat-amat, diri sa may bara mais, kag makapabakuna sila Aksyon Rex. More or less, pila ka lamisa nga agyan antes ang bakuna? Mga apat, mga lima, no? Okay, dali man lang na. Dasig lang, ang madugay-dugayan ka lang gid sa may observation. Kaya sa observation niya, matiner ka gid mga 2 to 3 hours, obserbaran kanila, guro do mo nang kalawig ko. Sa mga high blood na? Oo, hindi kaya after nabakunaan, kanabi. Okay, matiner ka to sa observation. Oo, hindi ka rin kakuli. Obserbaran ka na nila kung may mga adverse effects, kaya dalon ka doon abi kung ano ang mga possible nila ma-action mo sa Department of Health o kung sa Emergency Operation Center, kalal pa rin, sa mga apon, kung makitaan ko, sa observation room, mga pilara din sila man, mga 12 pa ang nabilin, mga 12 pa na day, kalabanan din mga senior citizens, yun, no? Ang nabilin. Aksyon na... init ang lugar dahil. Kung nainit na, dasig na magsakang imo sining dugo da? This area open, sabi, medyo pang-pang, man. Sa may gym na? Sa may covered court. Dari sa likod, gid la pagsulod sa may mais dampi, may dako di nga gate, dari sila ang area ginapasulod. Off limit sa mga estudyante, no? Hindi sila tikit may magasadto di ka kwa module. Bawal. Pero diri kun after mo abi, mapurupong ko ka lang diri kun tapos kin observation pwede ka gid makahalin. Pero kung wala pa tapos hindi ka gid ka batse, hindi ka gid kalin sa observation area. Mahal mo gid no kung may mga BSW man diri ka nagakuha sang BP. O dugay-dugay nila gina-check ya after pila ka oras kung ka naman nila luwat blood pressure nimo. Ginabantayan nimo kung may mga adverse effects o kung wala Aksyon Rex, no? Ning mga persona nga ginatubukan na sang bakuna. Ginapakaon ka Manila. May pagkaon man, importante stomach development mo. Kaya ba kung after bakuna, gutom ka, lipong. Kung ginutom ka diriya, no? Timagamunan ni oras ang ibanda siguro kay napanada? Oo, kalabanan, kay napagindidre. So, mas maayo nga naka-timo-timo ka. Kaya timo-timo. Amo tamba ka ni kahapon sa interview sa mga kapitana Manila, mas maayo gid ko nantis ka makadto sa mga vaccination center nga naka-development ka. Oo, sakto gina kay lain ko magulat-ulat ka diri. Kako na papakuna kakag do hindi ka kasarang gali gulpe ka lang imo yang nag-backdown ako nalipungan dira. Kaya mo nang pinakalala sina dira. Hindi na COVID yang gutom lang imo ya. Gutom na. Hindi na COVID kundi gutom. Gutom na yan, ha? Damo di kay may mga inabot pagid man nga gusto magpabakuna pero hindi gitanto mo sila kanamo kay nako ng volume do medyo damo-damo tapos kaya pabakuna makotodebis manong manong si Aksyon Radyo ano nga alam mo gani si Alan si Albo ko ano pala na may edad niya 54 ano ka lang BSW ano man nang driver ko sa barangay Mansilingan pero nagpabakuna ka sa bongno oo nagpabakuna ko pila ka to ka oras ano oras ka ginanabakunahan man alas 11:40 kung nabakunahan okay tapos nagtinel ka di mga 20 minutos kinobserbaran ka oo kamusta matyaga no okay lang away ka may ginabat yaga wala man na epekto nga doon nagingin ulo mo away pero kapag kay nakabakuna, ano man, daw may reaction ka gamay nga kakulba, pero madula man lang kung tapos na. After, no? Doon ba nabatsaga mo sa lawas mo? Doon, ano man, nakapangamuhay-poy mo kalawasan? Wala man. Wala gid wala. Wala gid. Gingin ulo, wala man. Wala man. Taas dugo, wala. Normal. Wala man. Pero ang paang niya, ano man ang init ng panyempo do kapekto gid. Why man kay pag halin ko tong apon nga BP 110/80 tinang sulod do.
O 120 over 90. Gamay mo lang nagdugang. Kung nagbalik naman sa normal. Tapos pag sulod mo na, wala na problema. Ang inog-BP, hindi na kita away na. Okay na gid. Tapos ang proseso, musta dasig lang. Dasig lang kadasig. Ang pa mo kinakinulbaan ka pa, no? Oo, pero pagkatapos, hindi ko ay na. Away na. Oo, katawa, masiwanong. So, muna, ikaw yung desidido, kagidyan mo bakuna. Oo, residido, giguya. Oo, sige ba, ano pa, okay na, pag-abot, diri ko no damo, pang do alang-alang, hindi sila. Ako residido, giguya. Alan, ano gani? Alan si Albo, driver sang barangay Mansilingan. Ikaw ginmanong Si Alan. Toto Alan ah. Alan si Toto Albo. Alan. Nakapabakuna na siya Aksyon Rex, no? Kaya balik ko na may kulba, gimana yun, May kulba amak mo tublukan kay mo yasang dagom da. Gani, kagang bakuna, wala ka pang kabalo kung ano na ang picture lawas mo. Tiga lang kay pagkadugay-dugay to, siling niya daw noong pawa naman ah. Daway naman Oo. Abala inot, tatugros ang panahon ng kulba ko pa. Si Mayo, wala kayo tinakababakuna na sa, pero this is senior citizen, health worker sa kasi barangay. 50 pila pa man lang to sa? 56. 56. Oo, May apat pa sa barangay, ti health worker siya, no? Kalaki pa sa gyapon sa mga priority action Rex. May badi kay kita man mga gatrabaho ni guro mga frontliners ini sila. And then kay pwede man sila makapabakuna basta nakaparehistro lang sila action Rex or may ngalan sila bidra. Ginaalaw na gid lamang sila sang diri nga lugar mismo no nga makapabakuna action Rex. Anyway, amo na ang balita naman may kaangot diba sa Power Watch kasi wala pa sila nakasugod sang ila diri nga Black Friday protest sa main sang Central Negros Electric Cooperative. Pero anong oras na masugod kunong Black Friday protest nila? Estimated time is 12 noon pero pag tignaton dito wala pa kasugod. Pag balikan na to dugay no kung nagasigi na tong ilang Black Friday protest sa area mismo Action Rex. Pero ang information naton diri ini may kangtanan sa gyapon abi sa piladra ka mga polisa nga ginapatuman sa karon sa may Central Negros Electric Cooperative lakip na mga kontrata ang iladrabi nga mga policy ang pagpatunga sa board of directors mga membros ng BOD Action Rex sa mga transaksyon sa Central Negros Electric Cooperative kaya ang ginanagpagdari nila buhas damlang mismo sa Seneco. Kaya ko din kay Sir Winnie Sancho sa Power Watch may mga pila sila karon ng mga baton nga may impormasyon nga may mga kontrata nga luyag na sudlan ang Seneco nga do hindi nila actually maintindihan kaya do hindi nila dari mabaton kaya nga sa extension kaya mga bago nga kontrata ining sa 40 megawatts di ba nga gina-propose o kinaluyag sudlan sang Seneco Action Rex. According to kay Sancho kung magamo sini matabo nga kung may mga kontrata extension kaya sini ang maritan sini diri ang mga konsumidor no member consumers sang Central Negros Electric Cooperative kaya possible sini diri nga matabo is massive na magsaka naman ang presyo sang kuryente. Kag kung nag-over nagid Action Rex ang supply, kaysa nga katabo ti over-contracting inae, no? Kaya hindi kinanglanon, blang supply sang kuryente, sige lang yapon nga pasulod ang Seneco. So, mo rin gusto matabo sa Power Watch, nga kung hindi pag nila diri, maplasta sa gusto, kung ano ang mga kontrata, nga ilagi na sudlan, di ma-file sila sang criminal kag administrative case batok abi sa board dira sang Central Negros Electric Cooperative Action Rex. Yari si Mr. Winnie Sancho sa itong interview. Kung sinusunod sa isa kasi limangan, dayon man kuno. No, hindi kami kaintindi. Daw confused ang Power Watch kung gindayon o kung ginpostpone. Kung ginpostpone man siya, tungkol ng intervention sang board of directors, hindi pwede. Kaya man ang proseso niya, pati sa bid na award, yan ubran ang bid na award committee mo sa third party. Bid na award committee, hindi niya dapat mag-intro ang board of directors. Doon lang may interest sila. Sir, ang current subong nga contract, amo nigi ng 20 megawatts, di ba la? Oo. Tapos ang 40 megawatts, amo nigi na plano nila kwaon. Extend nila. Imuon nila 40 megawatts. So meaning sir, from a contract of 20 megawatts, makuha sila another 40 megawatts. Imuon nila 40 megawatts na nan. Extend nila, which is obviously and clearly disadvantageous to the unsuspecting consumers. Kaya yun, may statistic yan na may over-contracting event. Di ka na, pa nila nga, balda. That's why, kung bandit ka ng Power Watch, kung hindi kayo nila,
mapait delikado. Sir, kung mag-extend sila, sir, kaya maging 40 megawatts, pila yan ang possible increase sa kuryente? Kung tanawon mo, kunin mo man lang ko, non-compute nila na, hindi tapos man lang na. Pero kung i-multiply ni mo in terms of megawatts, millions ba na? Kaya ang question pa sila, na ano mabayad sa sangkuan, sa kuryente, wala pa magamit. Kaya man ang sobrang hindi, sa 40 megawatts, baligyan lang nila sa wisdom mo. Karon, kung ang provisional authority 5 pesos, ang na-install mo, baligyan mo sa wisdom 3 pesos, usually nubog mo. Kung may trading notice na 2 pesos, kung multiply mo na sa kilowatt hour, o sa miga, alright, ano niya magkuha siya millions of pesos. Aksyon na rekomendasyon si Mr. Winnie Sancho sang Power Watch. Kaya mo na subong iladaling nga ginaikotar nga may actually may memorandum of understanding nga dapat sang naliligad panigin permahan. Galing kay may isa dagger ka miyembro sang board nga nagpamalabag nga hindi magperma sang MOU sa tungod sang Seneco kag Power Watch. Kaya nga plano sinadatani o kung nabi mga konsumidor nga grupo ang kung ano ang mga transaksyon o kung ano ang mga policy nga ginimplementar sa Seneco dapat makaibalugid ang mga konsumidor. Dami transparency nga ginatawag o galing kay according kay Sancho gina-check ba subong ginabasa pagkado sa gapon sa kamiyembro sang board ng Seneco kag tungtol subong wala pa sang schedule kung saan o ina pagapirmahan. Pero according kay Sancho okay na pa ni sa Atty. Dan Pondevilla sa among MOU kay ti makabenepisyo madang konsumidor o galing kay ti miara gid nga grupo o karabi nga mga taga board direction na Rex sa Codiga Sanso nga doon nagpamalabag sinadra. Ang development karon na sa mga concerns diri may kang tanan sa Central Negros Electric Cooperative mamatian lang din sa pila ka sa public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Balita gikan sa patulong ka Aksyon nyo, Aksyon John Diaz una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na John Diaz. Balita gikan dra sa Mansilingan Agro-Industrial School sa Barangay Mansilingan. No? Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 12:14 na nga tonora Santon Plaza Balsop Anay. No? Muning pampakinis, standby sa report ni Aksyon Art Taghopon sa Bacolod City Government Center. May lang nga pagpamati dira sa Barangay Banagoho sa Purok nami. May lang nga pag-monitor sa kay Sorbing Tulintas, no? Kay Maria Cristina Opao sa Purok Riverside Zone 3 Banago Manigyapon kay G. Marmia de la Serna, no? Kay Mercedes Divina Gracia. Sa Purok Riverside 2 naman iya, Purok Riverside Zone 2 kay Remedios Dicio, Nelson Magbanwa, kag Bona Sanchez, may lang pagpamati, no? Dala sa Purok Katilingban, Barangay, ano ni siya? Purok Katilingban, Barangay Banago, Manigyapon. Kay Jovi Tonggoy, no? May lang pagpamati, Jovi Tonggoy, kay Chian de la Cruz, sa Purok Baybayon, sa kay Margarita Ladip, kag Aname Pinunggan, no? May lang pag-monitor sa inyo dra, kag happy panyaga sa inyo dra. Kabayuntang nga, ox lang ang pagsinalayo naton sa sininga odto. Kantuan tanay balita ni Aksyon Art Taghopon sa Bacolod City Government Center. Pagdamo sa mga Bacolod noon nga nangin interesado sa pagparehestro ginkalipay ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Yaring report ni Aksyon Art Taghopon. Aksyon Art. Amo na Aksyon next ang aktual nga naobserbahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga nag-upod niya sa alkalde, naglibot sa pila ka mga
vaccination center diri syudad sang Bacolod sa pag-resume sa ginapatigayon karon nga mass vaccination. Sunod rin kay pamilyaran, una sila kainang nga nagkadto sa barangay 39 sa isa man ka clustered area nga dito nagpatigayon sang vaccination, and then nag-proceed sila dito sa area 10 Tataytay. Dito nakita kaina ni Vice Mayor Sid Pamilyaran nga silingat pertik damo sa nagalilinyade. Luwas pa sang mga ginpadalaan na yasang notice, gamo ni sila ang akomodar no kag may schedule na gid para makunahan karon nga adlaw. Silingat ining iban nga nagkadto ding nga kung pwede pa lang ni sila mabakunahan, isa sa indikasyon nga damo o nagadamo nga mga taga Bacolod, taga syudad sa Bacolod ang willing nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine. Ang iniman nga bagay silingati nakabulig no ang naobserbahan kag natabo Aksyon Rex nga abisar nga damo na nabakunahan way balasang adverse side effect batyagan kag na record although silingan ng mga 20,000 sobra na ang mga nabakunahan diri sa Bacolod City. So magalibot sila kay kabahin sa Tobacco Council kag bilang chairman sa IETF diri sa lokal na panguluhan sa Bacolod sa ring ginalantaw ginamon ang sitwasyon sa karon. Kabay pa hindi magsunod diya sa problema sa India kay bisan sa Manila sa may sila ni Vice Mayor Sid Pamilyaran nagapinalumba na itong publiko na magparehistro agon una na mag-avail sa bakuna. Pisilin niya kabay pa hindi kita magsunod periyo sa natabo sa India nga portina kadamo sa cases kag ginakulang ang bakuna para sa mga pumuruyo. Yari si Vice Mayor Elsie Pamilyaran. Ngalin pagsugod sa bala roll out. Sa subong bala wala gid sang adverse effect except nga ibanti sa pulba guro nagsaka. DP but after pila ka hours naog naman no. Iban sa gabi ang area sang gina-vaccinate dira may numbness kada nga batyagan but after a few minutes wala. Gamay pa man lang nga percentage. More or less ang akon estimate siguro basta mga 15 or 20 na. Pilang pa lang naka percent of our population. How I wish nga kwan na paminsar malawig ng atong pumuluyo for those nga may pagapate. Kung lang taon mo sa sa Manila kay nagaway na tungod sang natabo bla ni sa India, so posible Aksyon Art way taga siling basti bla na makalaluoy sa lawig ng paminsar gid ang kwan bala ang benefit ya. Ano na sa next na ang palayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran nga padayon sa karon ang paglibot sa pilang ka mga lugar vaccination center diri syudad sa Bacolod. Na pag-resume sa vaccination activities ang mismo ginapamunuan karon adlaw sa City Administrator kag Executive Director sa Senior CMI araman ang kooperasyon nila ni OIC City Health Officer Dr. Mira Flor kag mismo mga miyembro sa Emergency Operation Center. Ano ning ginapang-inject ni sa mga barangay ganto nila sa Sinovac ni kung AstraZeneca? Muna ang AstraZeneca nga nag-abot ni Gadadlaw sa MEX. Okay. Ang actually targets ni yung mga benepisyo muning mga nabilin lang ang frontline healthcare workers ang A1, A2 nga muning senior citizens kag persons with comorbidities o kon A3. Amo na sila. Ang Aksyon nyo, Aksyon at Tayhupan una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluhanta si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa syudad sang Himamaylan ho magulang niya ginlutang ang manghod matapos nga permi na lang nga ginabuli sang iya asawa. Ay, terrible, no? Kag sa Sagay City, may delivery truck man dito sang sigarilyo, ginhold up man, no? Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa NOC po, Aksyon Brian.
Aksyon na rin nga gagin na operahan ining manghod matapos nga ginuthang sang magulang dira sa may sitio Ani, barangay Nabalian, siyudad sang Himamaylan kahapon ini sang kasisidmon Aksyon Rex. Ang biktima diri ginkilala sa kay Armando Singson, 56 anyos. Ang magulang diri nga suspect ginkilala naman sa kay Arturo Singson, 59 anyos. Taran ini naga puyo sa nasambit nga lugar Aksyon Rex. Sa pag-imbestigar diri ni Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas, ang hepe sang Himamaylan PNP, ining suspect nga si Arturo tagang iya sini nga asawa nga wala lang ginhingadlan daw madugay na gini sila Aksyon Rex nga nagapaumod gid lamang nga masami sila nga ginadaog-daag taog pagi sa pagbuli ni Armando nga nanging biktima subong kag sa iyaman sini nga asawa. Ang pinaka-recently nga ginhimo sang asawa sining manghod ginluthang amo ang pagpakahuya sang asawa ni Arturo didto sa haya sang ila tiya sa isa ka panihapon Aksyon Rex. Sunod diri sa kay Arturo pagkatapos ato why na siya makatulog pa daw mga isa ka gabi sa paghuna-huna gid kun ano gid ding ila sining sala nga masami sila nga ginadaog-daog sang iya manghod kag asawa sini. Magluwas sina nga mga pagpakahuya sa damo sang tawo, masami pa nga ginalawigan sang karbaw sang manghod ni Arturo ang iya sini nga katubuhan Aksyon Rex. So sunod diri sa eksklusibo natong interview sa suspect, siya daw nagsubra na gid man ang ila ginahimo sa manugay na nga panahon nga nagapaumod gid lamang ini siya. Kagway siya nag-report abi sa barangay, dito lang siya nagapanugid sa kamagulangan nila agad kung tani nga sila mismo amo ang istorya lang kag hatagan sang ariglo ining ila sining problema Aksyon Rex o galing ti amo man sa gihapon wala ginaguntat ang iya sining manghod kag ang asawa sini. So kahapon sang hapon aminado ining si Arturo nga nakainom siya sang 3 ka botelya no sang makahulubog nga ilinon kag sa tuman nagrong pagpaumod gin agwanta lang pero di na gin maganta bangod nga ti no habitual na gid abi o permi na gid ginkuha ya sini ang ya sini nga 357 Aksyon Rex kagin katuan ining manghod nga si Armando samtang nagapahuway-huway ini gintiro ya ini igo sa apipingig o kung sa nawong dra nga portion kag dutayan gid man ini madisgrasya gid no gindala hingagaw sa ospital ti ara gin operahan ti subong istabli naman ang iya sini kaugalingon Aksyon Rex. Ang suspitsado na gilayon man ini nga nadakpan sa otoridad dira sa may Himamaylan PNP sa pagpanguna mismo ni Sir Vargas kag ginapreparar na subong ang possible case nga i-file sa iya posible ang kaso diri frustrated murder pero depende ini and ginahulat man kung ano man ang desisyon sang pamilya although may indication na nga mag-file isang kaso pero si Arturo na istorya ta kaina nag-ayok man siya nga kung pwede istoryahan lang anay kung pwede kiti na himas-masa naman sa subong sa iya sininahimo nga pagpangluthang. Tapos natapos i-reserve kagahapon mga alas 45 kagahapon kasi 2021 dito sa sitio ang barangay Nabalian Himamaylan City. Hello, sir. Good, sir. So sa amin sa investigation ang kaso na hindi ni Arturo Singson at yung mga na si Armando Singson kailangan away sila ila asawa na buha. So nag-action niyan suspect niya si Arturo Singson kaya nilang tulog ginakuya niya pero pinakuya niya ang asawa ni sa iya manghod kasali sa iya pa yung asawa ni Armando Singson. Bali kahapon siya bali ako rin siya napuno na dito siya kay isang una pa bali siya bali may manisa ko na siya na katubuhan pinalawin ka sa trabaho sa iya manghod.
Aksyon Rex ang porosyon lang sa palayag ni Vargas sa angot sining nasambit yang balita sa syudad sang Himamaylan. Karon sa gabi replate ang tingog ni Arturo ang suspect nga gin ayon aton nga mga istorya ini ara subong sa sulod sang prisuhan. Kagabihan pa man ang isa ka ginaligar robbery hold-up dira sa syudad sang Escalante sining mga biktima nga naga-deliver iya sang sigarilyo kay sunod diri kay police Lieutenant Colonel Albert C. May panagutnop sila diri Aksyon Rex kung may ara gid balasang hold up nga natabo o kung wala kay sa inisyal nga pag-imbestigar nila daw wala diri nagasalalanto ang mga palayag sang biktima kag didto man sa area sang insidente. Pero sa kay si tanan ginahimo nila para magwa gid ang matudtod nga istorya ing aligar. Taga Bacolod ni Aksyon, Brian? Ang driver diri taga barangay Sumag Aksyon Rex. Ang iya sini nga agent diri. Actually mga biktima diri amo sanday Fernando Parlucha 32 anyos, taga Sitio Tanaw, Barangay Poblasyon 2, taga Sagay. Ang driver diri sang van amo si Romulo Tumambo, 37 anyos, taga Natalia Street, Barangay Sumag, Bacolod. Natabo ining alleged nga pagpang-hold up dira sa may Purok Taho, Barangay Paraiso, syudad sang Sagay kahapon mga alas 2. May isa ka motorsiklong nagasakay, duha ka suspect. Habang na nagdulog sila kay Mamaligya Kuntani, kag may collection ini sila, yun palapitan sang angkas, kag nagdeklarang kwan, hold up, dalakuha sang 7,000 pesos nga collection, kag ang iPhone 6 iyang cellular phone sang biktima Aksyon Rex. So karon padayon pa ang investigasyon sang kapulisan amo na. So diri kay Police Lieutenant Albert C. may hold up gidayhan. Ang balita gikan sa Dokto, Aksyon Brian mo rin sa plita o nasa Aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita dugay-dugay matapos lamang ang pila ka mga commercials. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Daligid lang kay may ari kitang interview ang DZRH, no? Sa kay Senator former Senator Alan Cayetano. Kag kuha na sa subong siya ng representante sang Tagig Pateros bala ni siya mo nga distrito mga kaaksyon, no? Daligid lang standby mga kaaksyon kay ang ato sining DZRH sang mother station sang DYEZ Aksyon Radio Station. Mangin kaupod ta ang membro sang House of Representative, no, representing sa Tagig Pateros 1st District, si incumbent former Senator Alan Peter Cayetano. Kasama ngayon ni Henry Uri, si dating Speaker Alan Peter Cayetano. Henry? Ang hello, magandang umaga. Nasa linya po natin ngayon ang nagsusulong ng 10K ayuda sa bawat pamilyang Pilipino. Ang tinutukoy ko po
wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Speaker Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Angelo at Sherwin, magandang umaga at magandang umaga po sa lahat ng ating kababayan, mga nanonood sa internet all around the world. At kahapon po, pahabol po na pagbati ng Happy Eid Mubarak sa paggunita ng Idil Fitr sa mga kapatid nating Muslim. Nako, Speaker, po, mainit na mga issue sa West Philippine Sea at bilang dating Foreign Affairs Secretary, nanindigan po kayo sa karapatan ng bansa sa issue ng West Philippine Sea. Nabanggit po na madami ang mga kumakalat ng mga fake news tungkol sa kontrobersya ng West Philippine Sea. Ano-ano po ito, Speaker? At diretsa na po tayo, Speaker. May mga nawala po bang teritoryo ng Pilipinas ngayong panahon ni Pangulong Duterte? At diretsahan wala. Kung matatandaan mo, Sherwin, 3 ang inata sa atin ng ating Pangulo. Unang-una yung OFW, kaya nangyaring sa Kuwait at yung mga reforma, pati yung dagdag na pondo sa 1 bilyon na assistance national. Pangalawa, yung passport na naayos. At pangatlo, ang pinakakomplikado, yung West Philippine Sea. Pero mukhang marami pong kumakalat ngayon na nakokomplika yung issue. So, try ko linawin na Sherwin at Angelo ha. Number 1, tama na teritoryo natin yan at meron tayong sovereign rights, no? Pangalawa, tama na pagdating sa teritoryo, no compromise, ni 1 square inch hindi natin pwedeng ibigay, at sa sovereign rights po, atin po yan. Ngayon, sa sovereign rights kasi, like fishing, pwede ka makipag-usap sa ibang bansa. Okay. Pangatlong tama na meron tayong short-term strategy at saka long-term strategy. Ano naman yung mga mali? Unang-una, mali na mag-aaway-away tayo sa publiko. Bakit? Kasi po, 4 po tayong nag-aagawan dyan. China, Vietnam, Malaysia, Pilipinas. Nung una, pati Brunei, Jerusalem, no? Habang nag-aaway tayo at pinag-uusapan natin strategy in public, nakikinig ang Vietnam, ang Malaysia, at saka ang China. At makikita nyo, kung napanood nyo yung news nung isang araw, pinalabas yung mga isla o mga features na marami ng tinayo na may mga military component din ang Vietnam at saka Malaysia. Ano pang mali? Mali din magkaroon ng fake news kasi COVID na, kailangan natin ng katotohanan, marami ng problema ang ating mga kababayan, nadadagdagan pa. Halimbawa, isang fake news. Pagka hindi ka nagprotesta, mawawala sa atin. Alam nyo, buong panahon ni President Aquino, hindi natin prinotesta in writing ang Malaysia at Vietnam. Ibig ba sabihin, lahat ng features na yan ay pinamigay na natin sa kanila? Mas marami pong features na may buildings na at may military component ang Vietnam at Malaysia sa loob ng Pilipinas. So, ang masasabi ko, Sherwin, ang kaibahan lang sa gusto ni Senator Trillanes, ni Justice Carpio at ni Secretary Del Rosario kay President Duterte, yung approach. Kaya ang aking pong advice, mag-voluntary na magkulong o mag-lockdown, ibang klaseng lockdown, na kung saan si Secretary Locsin, si Secretary Lorenzana dahil sa National Defense, si Secretary Roque, si Senator Pimentel, Senator Trillanes, Secretary Carpio, Justice Carpio at si former Secretary Del Rosario, mag-usap sila kasi tingin ko kung mga 70-80% magkakasundo sila Doon sa 20% hindi at magkaroon tayo ng mas magandang strategy. Tandaan natin, hindi natin mahihiwalay ang West Philippine Sea sa ibang aspeto ng ating pamamahala, katulad ng ating ekonomiya, katulad ng ating seguridad, katulad ng traditional and non-traditional security, no? Katulad ng human trafficking, drugs, etc. So napakahalaga na wag natin bitawan ang diplomasya sa mga pangyayaring ito. So siguro, Sherwin, sa isang pagkakataon, papaalam ko lang sa ating Pangulo, maraming hindi alam ang publiko tungkol dito. Kasi nga, the more you discuss some items of strategy in public, the more na nababasa ka nung kalaban So parang, kumbaga tayo, Sherwin, kung nag-aagawan tayo sa isang kotse, nanalo ako ng kaso, pero wala naman sheriff at nasa iyo kotse, ikaw may gamit araw-araw. Siyempre, kung sasabihin ko in public, pag hindi nakatingin si Sherwin, agawin ko yan. O kaya kung sasabihin ko, huwag kayong mag-alala na pupunta ako sa isa pang korte na may sheriff, malalaman mo yung strategy, Sherwin, makakagawa ka ng pangontra. So napaka-importante sa issue na to, magkaisa po tayo. And speaking of itong pagkakaisa at itong strategy,
Ngayon po, ilang buwan ang nangangalampag kayo sa Kongreso, ay marami po ang sumuporta na doon sa pangangalampag para po sa 10K Ayuda Bill. Ano naman po ang susunod na hakbang para maisabatas naman po itong inyong panukalang batas na 10,000 piso kada pamilyang Pilipino? Well, linawin natin na Sherwin, no? At si Angelo po ay isang haligi ng siyensya o ng agham yan sa ating bansa, science. No? At makikita mo sa science talaga ngayon, we are at war with COVID. The pandemic the world is facing is a war. And maraming ginagamit tong pandemic na to. May weapon siya against our health, pwede tayo magkasakit, pwedeng mamatay, God forbid. At meron din po siya sa ekonomiya, na bumagsak ang ekonomiya at magutom ang tao. So we have to treat it as if we're at war. And hindi pwedeng walang barel at walang bala ang mga kababayan natin. So yung barel at bala nila sa health ay yung bakuna. Para yung barel at bala nila sa kabuhayan, ito po yung ayuda at saka yung pagpapalakas ng ating ekonomiya. So doon din po napupunta na yung West Philippine Sea po sa susunod na administrasyon, pwedeng maging gera din po yan eh. So tumutok muna po tayo sa gera ng COVID at gumawa tayo ng strategy na walang mawala sa atin sa West Philippine Sea. Kung magagawa nga, Sherwin, ay makuha na natin yung gas and oil dyan. May kasunduan na tayo sa China na pwedeng gawin. Pwede din tayo makipagsundo na lahat ng mga vital at saka mga endangered species dyan, walang gagalaw. So marami pong magagawa ang diplomasya. At yun din po ang pairali namin sa Kongreso. Liligawan po namin aming mga kasama. Marami na pong nagpahayag na talagang gusto ng constituents sila ng 10K. So sana po hindi maantala. At Speaker, dyan po pala sa inyong lungsod sa Taguig, mas marami pa pala yung mga healthcare center kaysa sa mga barangay. Ano po pala yung mga kailangan gawin ng ating gobyerno para maiangat yung kalidad ng healthcare system sa buong bansa, lalo na ngayong panahon po ng pandemya? Again, science, no? The reason why may 8 vaccination centers, may molecular laboratory ang Taguig, despite having 28 barangays, we have 31 barangay health centers and 3 super health centers. Preparation. We listen to the scientists, to the doctors, to the engineers, no? At kung makikita mo, Sherwin, no, 45%, halos kalahati, sa atin 42,046 barangays sa buong Pilipinas, 23,280 lang ang merong health center. So kailangan maghanda tayo at gastusan natin yan. At kung titignan mo rin na Sherwin, no, makikita mo sa doktor, no, ang WHO standard, isang doktor sa 1,000 tao. Ang Cuba po ay may 7.5 na doktor sa 1,000 tao. Ang Thailand po ay may isang doktor sa 2,000 tao. Tayo po ay may 33.5 doctors sa 10,000 people or 0.35 lang sa 1,000. So kung kailangan in the next 4 years to 8 years mag-scholar tayo ng mga doktor para dumami doktor at iba pang mga medical practitioners natin. So ito yung sinasabi, Sherwin, na kasi ang term natin 3 years lang sa congressman, mayor, sa senador, vice president, presidente 6 years. May mga bagay na hindi mo makukuha. West Philippine Sea, yung ating ekonomiya, yung ating pong healthcare system, di mo makukuha ng 3 years. 5 years may makikita ka na. Pero 10 years talaga yan. So kailangan natin ngayon ng post-COVID plan na umangat ang ekonomiya pero matransform talaga ang ating pong society. Naku, maraming salamat for educating again na ito pong ating mga kababayan na speaker sa napakaraming mga importanteng issue na araw-araw pa natin kinakaharap. Any last words po? Well, tuloy-tuloy lang po natin pag-pray ang ating bansa, ang ating Pangulo, ang lahat po ng leaders natin. At yun nga, saan magkaisa, lalo dito sa West Philippine Sea issue. Wala pong Pilipino na nagsasabing bitawan yan o mag-compromise. Atin yan. Pero importante, mapakinabangan natin ang resources yan. Mabuhay ang DZRH at salamat sa pagbabantay niyo sa gobyerno. God bless. Ating pong Speaker of the House, Speaker Alan Peter Cayetano, RH number 6. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:40 ng aton oras, 12:40 na mga kaaksyon. No? Sige, may tisianay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayani. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tanayan na yo. Kay Alin Mar Linco, mayo lang nga pagpamati Alin Mar Linco, kay Kagawa Dimbong Jocampo, gamon ito da sa Barangay Maaw, no? Kay Niel Brian Balues, dara sa Mamaylan, sa gisan ni Mamaylan, no? Salamat gid. Suset Alunan, thank you gid kay Madam Suset Alunan, kay Michael John P. Sison, no? Sa Chato, Ilisi Paranaque, greet ko lang da si Victorio, Happy Hison Jr. Kay Dennis Abdon, kag Renato na Toy Parar, dira sa Barangay Sumaga, paurok-urok gid sila, samtang patunaw-tunaw sang panyaga. Salamat gid dalin sa kay Michael John P. Sison, no? Kay Joel Trinidad, dira sa Kabangkalan, may lang pagpamati, Joel Trinidad, no? And Lisa Montecastro, may lang pagpamati sa Dua Qatar. Happy Eid Mubarak to all the Muslim. Hay lang sa pamilya ko dira sa Mamaylan City, Montecastro kag Narciso family. Halin sa kay Lisa Montecastro. Kay Teresita Hintolyaga Gonzales, na watching live from Nabalian, Himamaylan City. Teresita Hintolyaga Gonzales. Kay Arman Regalado, may lang pagpamati dira sa Montara, Isabela. Monitor si Arman Regalado. Kay Tia Kim Eriman, may lang pagpamati Tia Kim Eriman. No? And sa Mia Vargas, may lang pagpamati sa kay Eduardo Osente, kag Diday Osente, monitor sa Morsia. No? Sa Mia Vargas. Sa kay Noel Pailanga, may lang pagpamati dira sa Villa Maria Homes, Sumag, sining syudad, no? Noel Pahilanga. Kay Joy Drilon, may lang pagpamati, Joy. And Susan Gonzales, monitor man si Susan Gonzales, no? Kag Ann Lorenzo, may lang pagpamati sa Kabangkalan, no? Si Ann Lorenzo, shout out lang sa pamilya Soriano, Lorenzo, kag Harino, pamati gid kami adlaw-adlaw. Kag sa bana ko nga galuto empanada, Jojo Harinio. Salamat gid Ann Lorenzo. Kay Kelly Gilly, salamat gid. Thank you so much Kelly Gilly, no? Biya Jonathan, nga art panigyapo ng imo man. Si Aksyon Rex niya. Joseph Pacifico, may lang pagpamati sa Banwa sa San Enrique. Salamat gid, no? Idilaos, may lang pagpamati kay Nanay Isabel, no? Humalumina, may lang pag-monitor kay Midalin Mirifas.
O sa Firem, may lang pagpamati, Midalin, mayong udto man subong man sa ako nanay, si Loseya, kag ako bana, si Jansin, sang Antipolo, Pontevedra. Salamat, Aksyon Rex. Salamat, gid Midalin, Midalin si sa Ferem, no? Correct ni sa Ferem. Inting Impidi Piloriana dira sa Sipalay ga monitor si Inting Impidi Piloriana, no? Noel Amar, may lang pagpamati. Totoo Alan 54 na siya si Rex. Okay, sige. Salamat kag happy birthday lang Totoo Alan, no? Tomas Brunyola, salamat gid Tomas Brunyola. Marley Dolido Magallanes, may lang pagpamati kag kay Susette Pahi Marhin. Happy birthday lang kay May. Birthday May 15, sang son-in-law ko, si Bon Rex Brian Hilbulingo Gaton. May 15, buwas. Sige, advance happy birthday. May 15 sa son-in-law nga si Bon Rex Brian Hilbulingo Gaton. Halin sa kay Suset Pahi Marhin, kay Rodora Sioko, may lang pamate, kay Anthony Hogos, ang bago di subong sa US ang may vaccine na pwede na hindi magmas pero sa bus kag train mas pagid depende. Gani Anthony Hugos, no? Salamat gid sir. Mimi Erminda Duping Aton, kay Mimi Erminda Duping Atong mayong udto lang sa imodra, no? Francisco Guangco kag kay Jesse Di Veragracia ga monitor sa sining mga inoras. Salamat gid sir, no? Kay Maria Ko, kag kay Noel Amar, may lang pagpamati Maria Ko, no? Kag Noel Amar. Kay Noy Erwin Gonzales, may lang pagpamati. Kay Noel Amar, si Vanessa Mayo, Kelly Jelly, Mr. Milili Oligo, via Jonathan John Season, via kag Dennis Richard Tibor Roma, no? Alex Montesa, Sir Rex, okay. Alex Montesa, no? Ayos, Barrio Garay, may lang pagpamati sa Barangay Pandanon, DSB, kag tamyaw lang si Butsoy, Tito Juan, Kukoy Juan, si Rafaelia Agustin, kag kay Emiliano Yano Jr., no? Naga-monitor, halin sa kay Barrio Garay. And Madam Elizabeth Malaka, riman si Madam Elizabeth Malaka, hi Fred, Sir Fred, sige, gasalala na siya. Ariel Kabatak, may lang pagpamati sa kay Nilida Kabatak from Ariel Kabatak sang FGA Village, La Carlota City. Ariel Kabatak, Florence Mananap, may lang pagpamati dira sa Nagasi, La Carlota. Florence Mananap, no? Kay Bilin Salao, may lang pagpanyaga, Bilin Salao, no? And Madam Verinia San Antonio Penda, shout out lang sa Bison family, sa may Calatrava, Kagolpinda family, sa may Cantoray, si Palay. Salamat gid Madam Virginia San Antonio Penda. Kay Valencia Kinet, salamat gid idol. Valencia Kinet. Kay nagapamati man sa siling mga tinuon. Dino Alex Senigran, may lang pagpamati, Suset Pahi Marhin, dira sa Barangay 30. Yos. Di nandi. Dri naman ta sa dalo mo. Kaya daw naubos na tong sa babaw. Dali lang, no? Kay tirahon ta na sa dalo mo. Lilia Taton, may lang pag-monitor. Lilia Taton, no? Dira sa DSA. Gardenville, stay safe. Salamat gid Lilia Taton. Kay parang Edward Trasaw, monitor man si paring Edward Trasa, pa-shoot out lang po. Pa-shoot out lang po, ha. Sige, George Gargasiran sa Barangay Singkanga, monitor. Mary Jane Sacanle, may lang pagpamati, Mary Jane Villase Sacanle. Good noon, Sir Rex. Nag-monitor kami diri sa Purok, San Antonio, Tangob. Ayos. Salamat gid Mary Jane Sacanle. Ayos. Kay Roby Argente de la Luna, may lang pagpanyaga man ho. Roby Argente de la Luna, no? Diret kita sa babaw sa kay Dixon Magbato, Aksyon Rex eating lunch while listening manang anik baby girl, Imim and Aisel of Alvanes Store, Tabo Ilog, Negros Occidental. Dixon Magbato ang nagapanamyaw, no? Olmiha Mered, may lang pag-monitor sa pamilya ko, sila Ika, Kayla, and Janice Samilo.
watching FB Live diri sa EB Magalona. Salamat gid Olmiha Mered. Kay Manjorni ho may lang pagpamati kay Leonard Pikok Barkuma, may lang pag-monitor Leonard Pikok Barkuma. Kay Regan Mansao dira sa Takuling. Ga monitor man sa Regan Mansa, no? And sa kay Susan Sidelio Taberno, hay lang kay Bibok Bimbo from Mama Susan. Salamat gid Madam Susan Sidolio Taberno, no? Ayos. Sige, may-ari pa. Ate, sige, parekoy. Salamat gid sa panyaga, parekoy, no? Parang Edward Trasa. Almera Lim Malasarte, may lang pagpamati kag gudnon lang sa kay Erlinda Planas. Ga monitor live dira sa Binondo, si Lindy Planas. Ayos, Robbie Argentea de la Luna. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:58 na nga oras, 12:58 na mga kaaksyon. Sa iluhan tanang balita, gikan sa Aksyon na John Diaz, sili may kang tanan sa Negros Occidental, liwat nga gain pa idalom. Atensyon gida sa heightened alert status, bangod sang bagyo, krising mga kaaksyon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon na John Diaz gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon John. Aksyon na Rex permado na ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, ang chairman ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, ining ginatawag nilang Tropical Depression Advisory na kang tanan abi sa pagpaidalom sa heightened alert status sa Tropical Depression Krising o kung Bagyo Krising sa probinsya sa Negros Occidental kag tanan nga mga local disaster risk reduction management offices sa probinsya. Sunod kay Dr. Zephyr Kelian, ang tagpamuno sang PDMPD nga kaina ginamang gipermahan ni Lacson ang ining Tropical Depression Advisory. Ang tituyo sining advisory Action Rex among nga ginamanduan na ang tanan nga mga local disaster risk reduction management officers nga magpatigayon sa proactive kag preventive measures bilang preparasyon ini siya sa mahimo halit o kung ang pagsulod nabi ni Bagyo Krising diri man sa may pungsod Pilipinas kag mahimo man maglabay sa isla sang Negros. Action Rex. As of 7 a.m. subong adlaw ang sentro sang Tropical Depression Krising ang ginabarabana nga nakit-an dira mismo sa vicinity sang syudad sang Marawi sa Lanao del Sur. Kagini ang may kamaskugon sang hangin nga dala nga 45 km/h sa sentro kag may pagmadlos nga dalangat naman 65 km/h. Kagini siya nagahulag baka nakatundan na minhan nakatundan sang amo mismo nga lugar. So diri kay Kailian tini ila ginapaibalo Manila ang tanan nga mga pumuruyo ilabi na nagaistar sa mga areas nga masamig ginabahaan kag ginaluntaran sang landslide nga magbantay kag magulat gid sa mga advisory sang tagsa ka mga LDRN officers. Dugang pa ni Kailian amo man ni ang mando ko sa riin nagapabalo aksyon na Rex sa tanan nga mga sa publiko nga dapat bantayan Manila kung ano ang pilapit ka mga advisory gikan sa mga weather forecasters. Action Rex. Sari si Dr. Zephyr Kelian sa aton interview. Ensure what the ways are clear, and then mitigate possible ways sa ilang mga areas, sa mga areas of responsibility. Oo. Advisory may tropical depression advisory. Okay. Hindi na executive order na. Oo. Proactive advisory lang. Okay. Action Rex sa batian si Dr. Kailian sa aton interview. Actually, ang pagpaperma kaina sa yung Tropical Advisory, Tropical Depression Advisory, mga alas 9 ang takna sang aga. Pero kung nato ng tawon, ang pag-asa na pagwa sa ilang weather bulletin, takna alas 11 sang aga, nga ginpapanaog na nila sa low pressure area, na lamang ining si Krising. Action Rex. Pero according din kay Kailian, ginpasa natin sulat ng update, mas mayo nga preparado ang tanan kay hindi maibaluan ang pinakalakat o kung hulag abi sang Bagyo. Action Rex. Karon na ang update may kang tanan sining luwat nga pabugas sa mga tourism sites kag ang pagbato na sang syudad sang Sipalay sa mga turista, no? Pero may mga bagot sila nga mag-protocol sa gyapon mapilin ang border checkpoints kag may dapat lang gid nga comply nga mga requirements sa mga bisita didto. Lakip na kun wala kay pribado nga salakyan kag mag-depasay kala Action Rex do hindi nila pagpasugtan nga magpasulod sa may syudad sang Sipalay. So dapat may ara kag mo kaugalingon nga dala nga pribado nga salakyan bilang kabahin sa ilang COVID-19 health preventive measures. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ang Aksyon nyo, Aksyon John Diaz. Sunod na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon John Diaz, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Life Extension Vitamin D3 ang nagasuplemento sa ikayong lawas na City Police Office, 14,719 ang naglapas sa health protocol umpisa sa bulan sa Enero tubtob Mayo sining nga tuig. Base sa record sang Bacolod City Police Office, sa detalye sining balita, Aksyon Eric, mayong hapon. Mahayong hapon, Aksyon Rex Peregrino, Kanto. Ayo di purma. Daw, malipat ka pa daw, masityat pa ba? Dahil pang masugpon ko daw, pa. lain pang masugpon mo daw. Nasupunan ko pang Aksyon Rex Peregrino, Damo Kwarta, Kanto. Ayo di purma. Daw, hindi gid mo Daw, wala gid na gurong punta sina. Ang Rex lang nabilin. Kag kantong. Kag kantong na no? Pero ang Damo Kwarta, wala na. Why na? Ayo di purma. Kay na ubos na, no? Kay na ubos na. Anyway, may ara pa man nga second trans, no? Mo second trans no, ayuda ba? Ayo, gid. May ara pa nga second trans. Sa nabilin nga mga inadlaw ni ining nga semana or if not, para sure, next week na lang, no? Okay. Para nga may pintahon kita kung baga sa mga baraha pa. May papinta, ha? Amo na ang tirada, no? Eh kung ubos na, why nakita kapital? Para sa pagkampang. Dapat may pilintahon pa ta, no? So, dapat nga pilintahon pa ta. Para nga may ara kita nga palabuton nga mayo, no? Correct, gid eh. Oo. May lang pagpamati sa tahong pamilya mo ano ni Nixon man. At iba si mga kapamilya ya ba si kay Maria Milagros Tahom Latcheka ho sa barangay Buhangin, Isabela. Sa Isabela. Tamyaw lang sa utod diya kay Sobi Tahom, si Nini Tahom, si Lalit Tahom, Maricel Tahom kag sa pamilya Latcheka. Ba, puro ti mga tahom-tahom, no? Tahom. Puros tahom. Si Nixon tahoman. Okay. Ayo di purma. Ang apelyido ya. Tahom mga apelyido. Cute ba si Aksyon na Nixon eh? Kung may dulunggan to. May dulunggan to. Ayo di purma. Siya naman naripahan. Pero ito siya kay sa bumuhay sa duty, Way sa duty. Birahon to nisa. Duty ay, no? Daw, buwas pa sa mabalik sa aga, buwas pa sa mabalik. Correct. Aksyon Rex, no? Kay Kwangali. Kay? Lipat ko Hindi kalipatan na. Kay Kwan Kay Chad Chad. Kay Kapitan Chad. Kay Kagawad Jeffred. Zapanta. Aras lagi po. Aras sila. Si Manuel Kogali. Arasa. Kag si Engineer Arthur Normandy. Ara na sila, no? Kag si Joseph Chua. Si paring paring Art Ilagison. Si paring Art, Steady Pulse na iya. Steady Pulse na iya. Steady Pulse na iya. Si Mitch Sapuan, may lang pagpamati kay Mitch Sapuan, kay Christine Minies Villalobos. Mga listener ta na. Oo. Ngari sila, monitor sila. Okay. Good. Monitor lang gid, no? Monitor lang. Kag ayaw lang magpaliso. Laban magpaliso, hampakan ng dayo. Ayo di purma. Paring ala na bale, sari man sa gilio, pre.
May lang pagpamati pare ko ya. Pa-advise ti pare Rex ko no, kung kita ni konsulta ka kita na no. Konsultado Sa iya doktor sining ba? nga brand. Ayo di porma. Nakita yun na ng brand sila. Napasa na kuha na napasa sa brand ya, no. Brand nga insakto Mga pa no. coffee kami karon ni paringala na bales so. At sige pa may ipadara sa sang sala ito nga pala. Ayo di porma. Mag-coffee kami da karon sa dalo mo ah. Na, Karon lang pare ko ya. Sige pare, ana. Basi kon maka drop by ka na sang brand ginito, no? Para nga makadugang-dugang sang kinanglanon kag kinawala. Ayo di porma. Ay. Ito lang kayo para Rex, kaya kapalo na si Rex, no? Sang brand, no? Pwede na. Okay. Tinanonin 14 mil na eh. Damo gyapon ang pasaway sa... Damo gyapon sa pasaway, no? Magpo sa halin sang Enero, tub mayon, Gani. wiki, sining nga tuig, 14,790 na. Ang naglapas sa ginatawag nga health protocol. Sa isa datos, dali nga submit sa ato ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operation Chief sa BCPO. Sa face mask, ang violators, 4,837. Sa face shield, 3,340. Sa social distancing, 1,394 ka mga persona nga nagbayular. Sa curfew, damo-damo mano, 3,902, no? Kag ang naglapas sa Lake Corban Aksyon Rex, naglabot sa 1,333. Sa gihapon, ang ginahimo sa pagkapolisan, ang ilalakros estilo para kato hindi man mahulaan ng iba na ito makauturan, ginasaway na lang nila kung pwede pa malang masaway, pero kung daw rito bado na gid, that's the time nga mag-issue sila sang citation ticket base sa ordinansya sang syudad nga paglapas sa health protocol. Isa ba ni karason nga daw hindi bagid man masyadong implementar sa BCPO atong mando ni Presidente Duterte nga dakpon kag prisuhon ang mga naglapas kiti ang ila sini nga ginahimo subong ang pag-implementar lang anay sa existing ordinance sa health protocol. Amo na ginapatuman nila issue a citation ticket kag ang iban sa to anay kung magdumduman mo ti bagay ginadala lang sa barangay gym kag ginapapahuway dira pila ka oras and after that gina-release naman ang iba nga sa to nga hindi makabayad sa multa may ara ginatawag community service. So sabi di ganun sige nalagkawa sa pulis naton nga para nga hindi man maginutok para ginutok ang ila sini nga mga custodial facilities same man ang pag ginutok man sa mga jail facilities naton in kaso nga irimit na ining mga violators naton sa ginatawag nga health protocol. Ti ang kutob sa madakpan nila ya nga daw naglapas sa hindi sa health protocol halimbawa ining parte sa Lake Corban ti ang ila sila balayran niya isuwa sila blatter kag dito sila babayad sa bahin sang City Treasurer's Office. Yan parayag ni Liada sa interview sa Aksyon Radio. Sa aton sa BCPO, previously, di ba may ara kita ya programa in coordination man sa barangay nga kung may mga violator coordinating sa barangay, kahit i-endorse na natin sa barangay para dito sila mag-serve sa remaining time nila. But then, as of now, may guidance man may sa amon sa PMP nga kung may ara kita existing ordinance, we should implement sa existing ordinance para hindi man mag-ginuto kasi kung nakpanakpon na sila tanan, definitely ang aton nga mga jail facilities will be congested at the same time ang aton nga barangay makongested man ang ilang mga game. So for now ang aton nga ginaubra muna enforcement lang ani sa aton city ordinance until sa time nga may mga implementing rules na kita relative sa instructions sa aton nga presidente. For the meantime ang nasiling nga prisuhon na paiway lang anay unless kung may city ordinance nga ara ang syudad. So since nga Bacolod we have our existing ordinance, so muna sang ginapa-implement lang anay namon. So ang ilang ordinance sa Syria penalty lang ang matabuda. Yes, so penalty lang. But then ang ato niya nga court naton, particularly si Judge Medel, naka-advise na sa aton previously nga kung may ara gid nga salawayon lang disibis na kapila na sawayon na mumangyapon. So we can always file sang disobedience based naman sa revised penal code naton. So ang ginahimo na sa police sir kung pwede pa lang magsaway lang tanay kung pwede lang. Saway and at the same time issuance ang aton nga citation ticket for the said violation. Actually, si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operation Chief sang Bacolod,
City Police Office. Hindi nga sila magpasaway Hindi na mapasaway kay kabudlay nga. Para man sa aton sa kada isa ho. Gani, gasaka ng hilanata sa COVID o. Kasi simple man lang sa pangabay sang pulis Gani, man kaya ang pulis ito, actually, kina-consider na bala nila ang ginatawag bala nga kung madakpan ka tayo, siwang ka station ticket, ito, sakit man ng 300, 200, no? Muna ka pigadohon, subong mga tinion, pa 300 ka pa yan. Oo, kung serious nakpo nyo, bisa ni tagaan nyo na yung station ticket, 500, mabayad naman ang mga. Sabi ko kung libre lang. Sige na. Sa mabigado, hindi magkabayad yan. Sakit na yung 200 ang nagugwa sa bulsa mo. That's why, pinakasimple lang, tumanon talang ang health protocol para likaw sa kinatawag nga molcha. Aksyon Rex. Okay. Report. Gika sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbaro nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadamo sa Gyapo, no? Sang wala nagatuman, nagalapas ang health protocols mo kabudlay man Tumanon talang, why man ta na pierdi Honda, di ba? Sige, standby aksyon na Percival Villamor. Balita gikan sa Central Negros. May lang pagpamati kay John Piadotse, no? Kay John Piadotse, may lang pag-monitor, no? Kay paring Edward Trasa, silingan sa Manapla. Anong sa Manapla, pre? John Piadotse, greet ko lang sa Barangay San Miguel, La Carlota, sa 3 ko ka kids. Kay Kelly, John Dale, kag kay Kelsey, no? Linsa kay John Piadotse. Hazel Abues Ledesma, ho? May lang pag-monitor, Hazel Abues Ledesma. Ayos. Okay. Tamyaw lang galis pamilya Trasa sa Tabo Ilog, kag sa Pontevedra, kag subungman sa pamilya Tumbay sa Manapla. Okay, sige gani, abaw linibo na violator ba pag panganho na sila Action Rex? Ating iban sina ga panilhig sa mga iban dira nga kalantuan Salamat gid kay Madam Kelly Gilly sa 50 stars, no? May lang pag-monitor kay Biboy Villasor, no? Biboy Villasor, sang Simo Sectoral or Soto Family Repuala, Dialagnon, Nagor Apil, kag Torino sang Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid. Ayos. Nora Villalon, may lang pagpamati kay Inday Nora Villalon. Ayos. Tamiyaw lang gali Action Rex, pamilya ko sa Bacol, Valladolid, Abues, kag Alon Sagay. Kag dira sa Maaw, si Lola Elsa nga nagapamati gid. Ayos. Dagang salamat, Hazel Abues Ledesma. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Evergreen Herbal Capsule. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 30 Central Negros sa La Carlota ho kapin sa at no anyos nga laki ho dakop ini sa syudad sang La Carlota sang mga kapulisan pagi sa bypass operation. Kantuantang balita ni Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota. Aksyon Pers, mayong to? Yes, Aksyon Rex, ang La Carlota Police Station nagkandak sa bypass operation alas 3:30 sa hapon dito sa may Eco Center relocation site, Barangay Batuan, La Carlota City. Ang operation sa bypass operation ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe upod ang aton nga Drug Enforcement Unit sang station. Kag ini ang suspect na baklan sang isa ka heat cell transparent suspected shabu sang aton nga pursue buyer sang police kag ang suspetsado gintilala sa kay Gerald Manalo E. Politico. Gerald Manalo E. Politico kag pumuluyo sa inambit nga lugar dira sa maya Eco Center relocation site, Barangay Batuan, La Carlota City. Kag na-recover sa iya posisyon kag control action Rex ang tatlo pagid kahit cell transparent suspected shabu sa iya bulsa nga natago action Rex. Kag nabawi naman sa aton kapulisan ang isa ka 500 piso bill na amo ang gingamit sa aton nga kapulisan sa pagbypass sa iya. Kag nakuha sa iya posisyon kag control ang isa ka double blade nga sundang no nga ginataklos ini sa hawak niya Aksyon Rex. So karon ini ang suspetsado nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 9165 sa Dangerous Drug Act 2000 to Aksyon Rex. Karon ini ang suspetsado ara karon nahunong sa custodial facility sang La Carlota PNP. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi.
Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Balikan natin ang Aksyon Balita Banat. Bulig. Alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan, kita-kits kita buwasa sa Sabado ng edisyon sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid sa mga kaaksyon ta. Ang weta malabutan pabosan ta na lang. Standby na sa This Is My Life, sunod sa dili ginawang madugay, upod kay Aksyon ang Defensor sa Kinandan. Ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo na batian. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon